Bata to, ingredient na kanila. Bawal sa kanila. Asa sa kalbo? Kain-kain, pizza. Kain-kain, pizza. Oh. Ha? Binakot. Laki-laki. Oh. Binakot. Sige, salamat ito. Nat. Kain, kain. Ano pala yan? Dalawang flavor. Dalawang flavor pala yun yung sa kanan. Ham and cheese dito Hawaiian sa kaliwa. Mm. Bilagan ko. Da. Panulak da.